Áras Uí Chonghaile an scéal go dtí seo. Insíonn Áras Uí Chonghaile scéal Shéamuis Uí Chonghaile I dtaispeántas idirghníomhach den chéad scoth, inar féidir le cuairteoirí éisteacht le scríbhinní Uí Chonghaile agus foghlaim faoina shaol ó rugadh an Albané go dtí gur chuirí chun báise I Átha Cliath in 1960. Éis leis na daoine a bhíonn sa gobar san áras a an lá agus iad a caint ar an obair leanúnach atá á deanú acu agus iad ag éirí scéal Uí Chonghaile a insint. Fear a thrid I ríthe shaol ar son an bhobal, ar son na n-oibrithe agus ar son na hÉireann. Díl hiú cóide go dtí mar táiseamh síana brannach an seo banisteúir Áras Uí Chonghaile. Agus ba bhfuil am luairt le an ocht fa dúd Áras Uí Chonghaile an seo ar Bhóthar na bháil. Mar asúil de céideagah doscail muid an nuirí ar idirghníomhach agus tháinig mégal dí uachtarán na hÉireann tháinig sé an as chun luairt le fa dúd a céid smaointí ar an Chonghaile ach ba bhfuil am luairt le an ocht fa dúd an tús an tabla seo agus casa dánig sé. Thart ar tús an céad mhíle sa híon a dó. Tháinig daoine amach as prisún margheall ar idirghníomhach an conú sin. Agus tháinig siad le céile agus le céid den a scríbhinní a bhí a gobar an seo an san iarthar. Go háirithe a leis de Jim McVeigh agus Harry Conley go príomha. Agus rinn siad amach gur bhfuil ó rud an teacht a dhéanamh ar scéal an Chonghaile ba bhfuil ó rud an teacht a dhéanamh chun James Conley a chéadarú agus a chuimhnú an seo ar Bhóthar na bháil. Agus margheall ar sin an céad rud a rinn siad ná gur thugraigh siad sermonis bog taobh muid a teach aige ar lá an Mariú in 1960 an dóigh lá déag de Baltaine 1960 nuair a lábhadh James Conley sa chathair in Kilmainham an sin na Átha Cliath. Agus ó hina le thosaigh siad le luairt fa dúd rud an teacht níos mó a dhéanamh fa dúd an Chonghaile. Agus a dúspáire thugraigh siad ar dealú agus mar asúil daobh nochtú an dealú sin chéad bliain ó Mariú an Chonghaile ar Bhóthar na bháil an mhíle sa 60 taobh muid Falls Community Council an sin tá dealú an sin go fáil. Agus nuair a bhí an plán nuair a bhí an grúpa bog a gobar ar an dealú rinn siad amach chomh maith an rud a leathnú amach gur cóir go mbeadh ionaid ar Bhóthar na bháil. Díri isteach ar cid políteachta Uí Chonghaile, a díri isteach ar scéal Uí Chonghaile, agus a díri isteach go príomha ar an teorathair a bhí ag Shéamuis Uí Chonghaile ar políteacht agus scéal na Loch Dibre an Éireann inniu. Agus as sin a le tháinig an ionaid iontacht seo ar an scéal. Bhí fáilte foiriste hir mar eagraíocht forbartha turasóireachta iarthar bhfuil foiriste, chun tosaigh ar an tógra spreagadh seo a d'orbair ionaid cuairteoirí ar leith a gcroílár na Ceathrún Gaeltachta. Agus tacaíocht fáilte go háitiúil ó chóir le chathair bhfuil foiriste, chomh maith le go náisiúnta agus go hidirnáisiúnta ó gluaiseach na geardchumann, d'éirí fáilte foiriste hir an fhís chun scéal Shéamuis Uí Chonghaile a insint ar Bhóthar na bháil,
coppla slaat ón teachtairrí dearnach saige. Tá Áras Uí Chonghaile a néis ar cheann den na buachhaintí den tarascint turasóireachta an seo an iarthar bhfáiste. Bhí tionathair napbag ag an ionaid go dtí seo ar ath nuatha an hóisialta, chultartha agus eacnamaíochta an cheantar, agus leanfaí an obair seo ar ré mar a orbliain an tógra. Is mis léana agus is mis an tufaigh forbartha an seo in Áras Uí Chonghaile. Tá ról an symbol go seo san áras san postú tágamsa na forbartíanú ar méid atá ar fáil ó bhíonn seo san áras agus chumáile sin daoine a bhela le teach ar chuirt thugainn. So tá raibh sí difriúil le buinte le Áras Uí Chonghaile tá taisteaachtas ó gin Insíonn scéal Shéamuis Uí Chonghaile de chubbé duine a héan frí agus an aim atá ó gin leis an taisteaachtas na go mé tinúla seogad agus tú teach amach as an taisteaachtas na marbhí agus tú go leisteach. So tan taisteaachtas sin go híntaach tá raibh sí difriúla tú greithe difriúla an tá ólas an na leo tá rudí idirghníomhacha an scáilein a léarscáil ar mála a bhíon solisiún haispeann dulíní ar féidir lá eiceil na háiteachí ar fad a haistil Shéamuis Uí Chonghaile ar fud fad tuisgurt Merica ar fud na hÉireann go sasanna go halban. So Janan an gréis sin an scéal saige cinneal níos réalaí de daoine tegann siad nar arcmuidir ar mar hampla costa iarthar Merica. Tá sé fada go leir ar fiúil inis ach is na leithintí sin níos muna céad bliana chuin bhí sé tharbh fada ar fiúil agus tegann tú a méid ibre agus an méid taistil a bhí ag gceist. Chumáile sin tá Insíonn a ólamíonmuid scéal teaghlaigh so anait ar sé níos in Alban in Dunéidin agus chumáile sin teaghlaigh go híonn sú ban chéile sa Galilee an dóigh gur bhfuil sé le hí na páistí acu na deacreachtaí a bhí acu mar thar agus éisin i man ibre. So tá na rudí sin ar fád agus tá sé an symbol feidhid daoine a haigeann sa isteach ó chúlraí difriúla le breagaí difriúla agus tá sé an symbol le feiceáil an dóigh go mbíonn siad ag plé leis an scéal sin mar is scéal dunne ní hé gur scéal fáilteolaí nó scéal starúil is é scéal den ruir sin ag go cinse ach ag an am chéine tá sé an deacair gan teagfáil go mbíonn sé cruúin ar nach bíon inar go agad go mbíonn sé deacair teach ar obair an ammaní go mbíonn siad sásta nar tan teaghlaigh ar fád le chéile agus fiú mar an acu ggóil an caidir agus an teagmhil sin leis idir na daoine sin an táhachtach. So tegann daoine gur scéal daoine fiú mar a níontaí a handaine leis an obair a bhí ar bun ag go Chonghaile. Go maiile sin san taisteaachtas tá cartlan ó gin ó RTE agus tan de sin daoine éisteacht le daoine a bhí aithne acu ar Shéamuis Uí Chonghaile chuid de páistí saige agus cardio chomáid agus tá sin an symbol is cinneal picturlan bag é tá caloríon agus is féidir sí agus bheith sáte san scéal sin agus tá scéal tá chuid san scéal agus éiríonn de mothachain an ard agus tá daoine a tháinig go maithas as an cartlan sin agus iad ag cíniú agus ará go bhí sin bhí méid sin in san scéal sin gur bhaithí siad mar bhaithí a duine a bhíonn. So tá sé an symbol an meon sin eiceil agus an rudí sin eiceil agus daoine teacht amach. Comáile sin tá ábhar cruí a bhí ní iarsmal an muid sa cinneal gra gáid tá fórógra na hÉireann ó bhíonn in sin fórógra na hÉireann ó 9 rud Tharbh deacair teachtar sa lá taimh nuan agus tá luach airgeis cinse ach luach níos móna sin ag de go leor daoine an seo innéireann so tá tá deara goring ggóil sin mar chuid den bhailethe atá a gin ar fud an áras bhailethe na chuid padó hégan agus tá go leor rudí buge simile an a scéal a an písa de bhailethe sin a thugann tiidir a thugann tiidir léargas doin ar na scéaltaí agus ar na daoine agus ar na himachtaí a tharla sna leithintí a tháinig gcroílár. Sin mí
Mín na nullag ní déag is a dé gotí gur scoileadh ar an dúil lá déag de baltainna ní déag sé déag. Cónaí an plán an seo ar bhóthar na bháil. Just díreach suas an Bhóthar os cóir realaigh na cathraach an sin. Tá teach sin an go fáil agus tá plac tá leach cuimhneachán taobh muide agus an scéal an sin na clinsin go fáil. Tá turas oidhreachta an na tíon scéal cointe Shéamuis Uí Chonghaile ar fud bhá farste a arbeirt a gcuirneafagach oidhreachta nua í mar tháirgí. Fríd technoliacht nualach an teoimid an scéal nach glintar go minic, den tionathair a bhí ag an chonalach ar chialta an locht ibre san am sin, na hebrithe na dogaí agus na moláin ach go hairithe. Clunhímuid fan dóid go neathaí an am choirítheach sin a bhaim ar a chuid foliteachta agus ar na caidrimh a bhí aige le gcroílár eile ag an am. Bé an turas oidhreachta a cheolaí agén ag an coppla mí. Tíomhaid an taisteapantas an sin an cafe agén hat agus féidir cafe an scoth eile stíon sin derbs a gcóí le daoine agus scéal fear in ar all mis cafe go dtí gur hasí men seo agus mata tú gurí coppla cafe jazz agus beidir bodó jazz le go leis srí go mór brula seach ag hat. An sin ar an chéad orlar tá leorlan í Chonghaile tá leorlan í Chonghaile mar chuineal tógra nua agén an seo agus muid deanna go leor forbairt ar leorlan faoi láthair. Tá luirthaíonn a scríú Shéamuis Uí Chonghaile a chumáile sin tá luirthaíonn amachtaí ar fad an dúinn a ró tionathair le de politeacht aige ar agus chumáile sin an star níos déanaí atá agén an seo ach go hairithe ó chuí tá luirthaíonn fanna héalaigh tá luirthaíonn ar réimsú mór rudaí agus an rud iontaach fan dúile na ghfuil sé go thomlann tíar an asca le teachta se. Agus an deis a bheith agad an nóithí sin an leo. Tá an chuid sin níos fé chuig go muite caiinte súil chuairteoirí agus tá siad seo go chinnta si go hálín agus imíonn siad daoine eile hagad sa seach agus íon siad tí sa fear coppla le agus bíonn siad leo agus bíonn siad sáte an san chuineal atmosfér sin atá sa leorlan agus sa sáte an deas é le bheith leo nó le bheith man ibre chomhain. Tá chuid nuad agén den leorlan agus is sin pádcréalaí uras agén glór in leorlan í Chonghaile agus mar chuid sa sin bí muid lé an táhacht atá leis an scríbhinní agus leis an tafod sin den star agus an dóid mions daoine ag lé le cursaí cos sin agus an sppragu atá an do léí le bheith ag scríú le thuidir le starithe le thuiriseoirí so máthing go mór a gannebí a simachir sna chuirsaí sin éisteacht sin pádcréalaí sin glór atá ar fáil ar siú idirling. Agus thus an seo tá an leorlan í Chonghaile seo dearthain gur a bheith seo ar an bhailechán leorthaí í Chonghaile is fearr and dearthain an san tuaisceart b'fhéidir an oireand ní mé cinnte fa dúid an híostír. Comáile sin tá bhailechán de airí alainne ó Paróchégan bhailechán Paróchégan agén leis na iirsmé ó idirghníomhach ní déag sé déag ach tá rudaí níos sinna sin ó mar atá le facail ar na bhálaí thardúing agus an sin tá na pictirí alainne an seo tá siad na saochraí alainne an san fhoireann tá siad dóchréide agus denar bé agus isteach bei siad iontacht sásta leis na pictirí atá agén thart ar na bhálaí. Le heiste Shéamuis Uí Chonghaile híon agus bhainna for carnaí an rúnaí a bhí ag níos mó na rúnaí in éireara ach cinneal an ban a bhí tíomhhíar an bharú na politeachta de agus a chodí leis
ó hiú na chéad cumaní ó hiú na hibrithe na molain an seo go hairithe má firste agus an sin idirghníomhach na casca in idir sé bhí ról suntasach ag buine agus tá sé an waigol an picture sin agantí na bálaí tá leiste aonas McCormick go maiid ban láidir a bhí mar chuid den ceart cum unison agus go maiid sin bhí an tá dearag orin gur thug Jim Fitzpatrick scríbhinní sé go bhara an picture an eisian atá an bhála nes go maiid a leornan í Chonailte. So tu glóir le facail am glóir le bheith leo an sa Lúrlan agus glóir le bheith éisteacht leis fásta. Ar bhar tí tá seomra cógalágainn agus an eis sin atágainn ba bhfuil an go mbeidh an chóphobal sásta teachtasteach agus cabbé cruníthe tá le deannaí acu gursaí chóphobal sin ba bhfuil an go mbeidh siad sásta uorcar an éid sin mar kids de eis sacu an san ceantar seo ach go háirithe. Ba bhfuil an go mbeidh na fhoireann GAA sásta teachtasteach na grúpaí agus bualadh na custí gró agus grúpaí mar sin sásta éid taobh muid de sort safe place and I'd sábailte sacu hían and sna common go mbeidh siad abla teacht an seo agus beidir rudí a phlé thuas dara. Ag bar tíon sin an Áras Uí Chonghaile tá spás amachtaí agin agus go dtí seo tá an urgin amachtaí ar tharla an seo sealtaí leor, sealtaí féilte, cruníthe Caintní puebli le go leor le réim se mhór lechan de hábhar bhí fillscríat na stíon seo caintear ar Hillsborough agus an amacht agus a go hála an sin. Chomáile sin bhí caintena an simile a bhín mar hampla radical female voices in unionism le Sophie Long agus Dawn Purvis agus bhí sin an caint iontaach formuid go leor scíomháid óna líine a drasal sin gurhain sin an taitna bhas agus ban eile sontas úidir agus stáirí Darhaine Margaret Ward a cheol leor seci fearless woman an seo in Áras Uí Chonghaile. So bhí an réim se lechan de haimachtaí ar siúils an spás seo agus is jazz go mbíonn réim se bhór daoine mar sin de teachtasteach agus ag buid úsa just an áras agus ag buid soltas agus ag foghlaim agus ag play agus iad an seo fásta. Bhí achan cinneal sort grúpa agin thuas dara agus foireann na fáilte rompu a ba bhfuil an go fáil go mbeidh sé mar éis ag daoine atá a foghlaim faidú de cursaí políteachta í Chonghaile an teachtareacht políteachta bhí ag an Chonghaile agus fu go fáil beidir rudaí a bhanas le sort letting your hair down agus óam go céile go mbíonn ciúlchorma agin drama agus rudaí mar sin go mbíonn siad an seo a breúrá le políteacht James Connolly agus le fís James Connolly agus tionathair a phlé ar na cur cumann an lucht oibre daoine éagsúla ó achan ceantar sa chathair seo teachtasteach agus just foghlaim faidú de the one and only James Connolly. Tá sochaí ar fad an sin gur tharla COVID agus ar an drochar margheallar sin bhí oireann dridin. Bhí imeacht iontaach agin an darna ceol chorm a bhí agin an seo an Áras Uí Chonghaile le barí chur bhí céad ceol chorm agin ar an n-oibrithe ar bíon se chaite agus barí chur agin an sin díreach solar bridgemuid an seo a bhí Marta agus caiimara dúsa ag an am níor hiigme cé go fada is a bharthaid an rud seo an am aisteacht seo agus ar an drochar murdered me bhí ar an dridin. Bhí muid grudim
Mé mas druidte go leiscail ar fí couple mí go tús mí uil agus bhí an táir gur bhaid an oscailt ar éist in sin ach nuair oscaid bhí chuirtí go thum na difriúil dar nói rih seo nar bhí seoltaí leir nó imachtaí ar siúil nó fiú sa taiispeántas thugad leat os chun daithe nó chéige nó seaca duine a bheith sa spás imachtaí thugad leat Bhí duna a bheith agus sa taiispeántas a gnéon amháin agus bhí muid ag an pointe sin bhí muid ag pointe nar bhí go leor daoine teachta sethar chuirte an taiispeántas nar bhí imachtaí ag tarlaí go minic bhí crusaí ar siúil an seán san spás imachtaí bhí buzz iontaach thart ar an áras agus ar an drothar nar dos go muid a réist níl muid an non sinna annaí mar a bhí. So Fiú go chuirsaí aithrithe bhí mis go fáileann an bheith idirghníomhach I suppose leis an lech féchan agus an lech déisteacht agus an lech leanúna sogin bhí go leor rud ar siúil a gin ar líne ar na main hóisialta agus ar gáid bhrú sé muid bheith smuointí ar gáid difriúil ní hégur gur féidir len bheith pléile daoine an seo in san áras amháin agus féidir le bheith pléile daoine ar level a difriúil agus ar ardain difriúil fásta. Mar sóil de daoine bhí muid fásta sin ar fé míú gá agus ar an drochar an sin bhí ar an dreidim rééis an sin ach níor chuir sin stoplan agus táid ansáasta go chlár fiúil ar siúlagin is mléana tá go leor imachtaí ar fáil ar siú idirlín sogin ar siú YouTube agus ar siú Facebook sogin agus máthín go mór de daoine Gol agus orcar na himachtaí sin bheith pléilinn bheith éisteacht leis na cainteanna iontacha ar tar fáil agus bheith éisteacht leis an ceolcarm a bheits ar fáil ar siúil go leiscail mar chuid de phláfirste ar an oíche an mar. So táid ag súil go mór fiú gur aisteach a tarhain táid an cinse agus sásta a bheith pléig so obair leis an pobl agus táid ag súil go mór leis an taithí agus na himachtaí atá teacht.